Shwmae, Osh Lewis sy 'ma, a chroeso i Fwrdd Twristiaeth Hansh. Heddi, dyn ni'n twll un y byd. Ie, yeah, Pencader. Fel chi'n gweld, sdim byd o lot i gael 'ma, ond mae 'na ddigon o hanes. Fel chi'n gweld ar y bwrdd hyn, bod neb yn darllen. It's just here for aesthetic purposes. Mae 'na stori enwog iawn am pwy enwodd y pentre. Mae fe'n sylfaen o bopeth Cymraeg sy'n rhoi sylfaen a balchder i ni fel cenedl. Miss Gwyneth Pencader. Eistedd 'ma, a cadair ar ei phen, a dyma ni. Pen Cader. Well, I know what you're thinking. Mae'r stereotype o pobl Pencader yn drug-riddled, alcohol-filled tramps. Well, I mean, chi'n iawn i raddau. Dyma'r dugout. Eto, os da fi wedi lot i weud am hwn, oni bai am y smell. Mae fe mor gryf o bisio a fag butts, fi'n siŵr mae'r smell yn trwy trwyddo'r sgrin. Fi'n siŵr. Dyma fan hyn yw'r lle fod os chi'n moyn bach o, you know, hwyl, you know, the Achos mae bach o evidence bob man. Dyma'r furlun, wedi peintio rhan fwyaf gan blant. Me included. Y bit bach yn y cornel draw fyna, bit bach gwyrdd. Yours truly did that. Yours truly. Sdim byd gwael fi weud ambiti'r murlun hyn. Mae fe'n codi ysbryd a chodi calon wrth gyrru lawr y chippy, edrych arno fe a gweddol, waw, I actually am a part of the village. Drych ar hwnna. Some integrity. What's that word even mean? Fun fact, nath rhywun fucking dwyn y difebyn unwaith. Drychwch, mae Harri'r Ail 'di bod 'ma. I know exactly who was thinking wrth gerdded trwy'r booze-soaked streets of Pencader. What a shit-o. Wel, drychwch, mae hyd yn oed yn ei B&Q fach local, llawn bethau fel giraffes i da. Os am ryw reswm chi'n millionaire sy'n moyn rhan o Pencader yn eich gardd, look no further, prynwch fenyw a phethau. Wel, dyma ni, Pencader. It's created many wacky wonderful things, o Welsh cakes i gacennau, i ornaments y gardd a pharc i blant. Ffyciwch cei, ffyciwch Aberaeron, dewch i Pencader haf yma. You won't regret it.